Susu lu. Ko di Ambon dah ya? Kalau bawaannyo bara agiah ya? Bara agiah mah? 50. 50 ah? Pertama 50. Pertama 50. Terakhirnya 50 juga. Susu 50. Tu apo tu, Mah? Air gula. Air gulo macam buek ya? Mandiangnyo sakilo gulo, 400 miligram aia, abuih sampai hancua aia. Diabuih sampai hancua, simpan itu. Tu bara, Mah? 50 yo? Empat. 40. 40 harus, kalau bawa standarnyo bara ya? 30 nak manyi. 40 ah. Tu? Terus susu. Kok FN tu ya? Kok apo agiah ko? Susu kental biaso, ya. Bara agiah? 10. 10 ah? 10 saketek ya? Kalau standarnyo 10 ah? FN ya 10. Kadang mereka terakhir bagi lah, dek, Bang. Jadi bara kini bagi ko? 10 sajo. Ayah, raso iko. Tu bara agiah tu. Ko 50 ka? 20 miligram tu. 20 mili. 20 gram, 20 gram ya. 20 gram tu. Iko kan diaduk lah, ndak? Ya, itu kan aduk-aduk lah. Diaduk di siko, se baru masuk. Di sana kan ada lain tu. Oh, sana kan ada yang basi tu kan? Iya. Itu yang aduk-aduk, kalau di siko, kalau di siko tu, Bang. 26.000 lah dibali, cek. 20 gram ko ya, bubuk ya. Tahu dak Pel jual bubuk di ma tu? Keceknya ado di Padang. Ini mangga ni kan bubuk ni bali. Mangga ni buek dah. Bubuk ni mah. Kalau pakai aduk-aduk tu untung tahu kan? Ya. Ya. Cubolah masuak rumah, model a yang harus mambueknyo. Kalau model ko tu dak tacampua salah esnyo tu. Itu kan kacau lah. Itu kan labiah babahayo bantuak es dek segar, atau dingin minuman, atau dingin. Yo, disiram bantuak es tu jo apo kan. Tapi banyak lah mandi, tapi dah hilang dia. Dah lamo dah. Iyo, 3 hari yang lalu. Tapi urang jauah bali. Ah, bagi lo tu liak. Iyo. Misalnyo kan warnanyo ado nan hijau, nan biru, agak itu kan warna ya. Oh, untuak mancaliak bantuak lah ya. Ini putiah ya, karamel. Bara tu, Ma? 50 juga. 50. Yang ma ya kopi e? Ko, yang ko. Bara agiah kopinyo, Ma? Lima. Angek. Ma, yang 50 lagi, kateh sakali, Ma. Iyo, angek, Ma. Ondeh, taserak lah. Ondeh. Alah, Ma, soalan, Ma. Oh, batu es. Ya, apa dia? Alah, langsung lah. Ini kalau tak susah lah. Kita bangun tu es. Dah. Lah, mah. Lamak kopi tu baun, ya. Ko, mah.